finalmente mi è passata gioia mia e Paoluzzi si è rubata da casa mia che c'è qua sopra? fermiamoci qua vai ma se sta che sono andacati un po' è che ci hai chiuso non ci hai .che ci hai chiuso non da che hai chiuso non c'è qua chiuso non ci hai chiuso non c'è una c Video non c'è un belicchino con me non c'è un belicchino con me bambolo bambolo non devo mettere più bambolo bambolo che schiatta bambolo che schiatta bambolo non devo mettere mai più sto cretino Armando Nodelli 2 euro Armando Nodelli era un cretino ragazzi era un cretino grazie Armando grazie no perchè quel bambolotto si sta prendendo la conferenza capito? è la conferenza non si prende ora devi andare a safe pure sempre che non c'è non c'è un belicchino non c'è un belicchino Armando Armando tu vai sempre girando ma senza mutante che vuoi combinar Armando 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 ma ci due sono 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 la è scombato su una berella una berella un belicchino eh ah non ci faccio in questa stanza ah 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 paolo io per ora non vedo nessuno c'è solo un bambolotto in difesa eh ah ah no ti è nato un bambolotto ma perchè io smiro eh perchè ho smirato mi sono fatto dare un colpino a culo eh sto smirando troppo con il pompa non va bene non va bene ragazzi trago pompe o pompe pompa tutto quanto mi danno a uscire no ma non va bene faccio troppe queste cose qua così beh beh senza essere ucciso senza essere ucciso ce la fai vai sbaglio capito non so perchè smiro paolo Sto smirando molto in quest'ultimo Ma Hai capito come? Ma sul Gimbo Lotto però Amico mio È morto ragazzi Chi c'è sta manando il volo? Vorresti capire Ma la puttana Non dici che la bocca di nonna Perché piglia la pancia E' morto Io vado a prendere la tua scuola Ma congiuto il lumbastard S S Piggy piggy baby Che era la baby che fa bella la saluta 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 Io non ho finito con voi Ah che vi credete Perché ho finito? Ma dietro? Se non mi sei spavata come un piccolo Mi spavano e poi non ti fanno vedere più Guarda Sto boccino questa e con la mania comincerò a capire vado a capire non vado a capire non vado a capire mi ha sopportato stamattina devi guardare che qua e sopra non potrei niente a vedere ci fa tutto lo sanno cioè tu muovi non vado a capire mi hai sparato no, fatta per roma però non fai di fattura fai di fattura ma è stai andando ma rufra trugazza che sono mia amica visto che tu stai a che tu stai vedendo i video ti posso abbandonare dove stai in manicomio? in manicomio? eh sta aversa aversa? si oh oh ma dove stai a guadagnamento tra tutti i video di cani mi hai visto che stai a manicomio ok si sparano paoluzzo si sparano quindi lo posso secchinare attenzione ha preso un maronami quando accende immagino metterò limite safe si si stava facendo l'amore mi hai detto altra gente chi sparava questo da qui c'è il lutto la terra c'è il lutto ah si muoveremo il sacco andiamo il andiamo il oh mio dio come costruiscono come siete veloci a costruire a come costruite posso secchinare io? vi prego posso luttare qui pure grazie mi serve un po' di roba buono buono ma veni in due portali ti lascia non cazzo buono ma veni in due portali ma vai è un po' di bar ma io non lo so lo so, per te lo faccio ho fatto un certo passo e ci sono tutti in mano io non mi chiede io non mi chiedi io non mi chiedi io non mi chiedi io non mi chiedi io non mi chiede è crescita la potenza tutto bello e buono prende un spagolo mortale vabbè pigioletta guarda me lo portalo facciamata che guarda che l'ha di tre vai però lì si è fuori si va olei amici amici dove sei amica maronna mia maronna mia mi chiede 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 no niento hogar o merda chong MAGA ME SA FUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUUCK non lo so malissimo ma mamma roga armana a polla a noi a polla mamma roga di sguardo al culo il fetillo dello sguardo mamma roga armana datemi un uccello immaginandoci un uccello ma te capisci se non pigiavi il muerto tu e me ne so la c***a vire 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 stai ancora sul canne che pigiai il muerto anche dopo mai